TSF rokni bwkhaktwi joto MDC kwplai wngnai rokno borok facilitation ni bagwi borok chwngno invitation rikha. Se invitation ni madhyome tini chwng oro phai sok phaikha. Tei chwngno borok borom rikha. Tei bwskangni salo dophani bagwi thangnai salogo jebabe samung tangwi phaikha, khorang bai chirikhogwi phaikha, sei rokom babeno jehetu tabuk chwng position o phaikha, sei samungno bukhuk bai simi samaya, sudu bukhuk bai simi sama bai simi wngya, abono kolom bai bo khlai nangnai hinwi chwngno kaisa request rwkha. Kaje sei request rokno chwng accept khlainao, karon ang sak baithang ani sikla jibon, ang ani sikla jibono ang enjoy khlai manliya. Education, ani college life, ani student life ni simino ang politics bai engage mankha. Dophani bagwi belai kheno khorang ma tisaka. Kwbangma amchaini bororok sai mano je chini samung tangmani, tei samung tangmani tang bwtang rokno jotono sai mano, sei student life o tongphuru. Dophano TSF bai to ang kwrwngmani kwrwi kho. Phiyaba ani background, chhatro songthonni background, ATISA-ni hoite ang chengkha, Youth IPFT-ni hoite chengkha. Phiyaba tini ang a motharokno yakarwi Bubagrani thansao phaiwi tini ano lukurok hamjagwi MDC swnamkha. Se MDC swnammani bisingtwi tini TSF bai bo chwng ma malaikha, malainani kaisa opportunity mankha. Jemon borok tini chwngno kok rwtwi ang borok thani ba lukuni thani obono kok rina muchungo. Au ang samung tangnai, 100% samung tangnai, bwkha khulugwino samung tangnai. 10 tarik jorao TSF bai je felicitation program khaijak kaisa, oro je sara Tripura ni je chini Tipra Mothani MDC rokno borok felicitate khaikha, tai je ex TSF member ni je MDC rok wngkha, borok joto borok welcome khe khum yapharkha. Puilano chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Chwng tini joto luku bai chongjak chini kwtal MDC rok no lamsokmani tei borom rwmani panda chini TSF bai luajijak. Chwng tini oro joto je elected leader chini MDC rok phai manjak phaikha. Tei belai kheno hambai rwo chini TSF rokno. Amswk kha kaham bai lamsogwi chini chwngno teibo support ri tongmani bagwi. Kha khlai omo hai khlaino chwng teibo samungo logi manwi chwng bwskango chini dophani bagwi samung khlainani chwng jora manani hinwi. Puilano jotono sini kaham TSF ni President, General Secretary, former President, General Secretary, Organizing Committee, oro phai majak phai joto newly elected MDC, jotono ani khulum yapharo, khulumkha. TSF tini joto felicitation program ni bisingtwi lamsoknai borok rok ang belai belai hambai bario. TSF wngkha kaisa student organization, kwbangma organization tongo student organization, abo bisingo TSF ni contribution joto slai kwbang. Ang sak baithang TSF ni borok bai oro aswk tongo ani takhuk da Biswajit, da Sunil, borok baksa no ani area, ani constituency o thangnai lockdown ni period o borok bai ang contact khaino je borok chini borok no masa tongmani jora, crisis o tongmani jora o kwbangma borok no chwng manwi no chwng distribute khaikha. Abo kaisa share khainani nangmani joto bai tini. Sudu abo simiya student organization ni bisingo TSF no kwbangma jaga chini borok rok admission, school admission, college admission tong, eba college o kwbangma line rok admission simiya exam rok mariya tongmani jora rogo bo school rogo exam rok mariya bai kheno chwng kwbangma social media bisingtwi nugo. Abono jaga no TSF no chubai tongo, TSF rok ni chwng last chini election campaign time rogo kwbangma chwng support mankha, financially, physically chwng joto jaga no TSF no belai belai hambai. Ani ang kaisa kok tei kwbang sakla, jotono khulumkha. Thank you, TSF. Belai kheno hambai chwngno oro tini ringwi joto MDC rokno borom yapharmani tei chwngno thansa khe tongdi hinwi teisa phan rwmani bagwi. Hwnkhe norok chwngno kwbangma advice rikha, chwng a advice rokno tabuk joto chini MDC chwng jara responsibility mannai manya chwng abono tini samung tangnai. But one thing I have to assure you, I have heard lot of about TSF. Chini young Debabrata Koloi thwiyani swkang onek kisi history ano sai lang thangkha TSF ni somonde. Just thinini 4 months ba 5 months ni swkang ang total history rokno formation of TSF rok. Norok aswk bisi sal, since ang je saimanmani from 1977 rokni somoni simi no je tei swkang, maybe 68 rokni simi no. Sini se achaimani swkang se. Norok student organization form khai bwswk khe suffer khai phaikha. Government tongo anti. Government tongo chini Tiprasa ni against samung tangnai. Tobo phano chwng Tiprasa ni bagwi ringnai risa kannani. Kokborok mani kokno rwngnogo phwrwngnani. Mani kok bai rwchapnani. Tabuk finally chini thani tei kaisa big challenge abo kha Roman script bai chwng Kokborokno 8th schedule o sitoknani tei Roman script bai chwng approve khainani o final call rok chini thani tongo. Chwng o hai kheno TSF tabuk chini Tipra Motha tei INPT ni Clean Regional Alliance norokni loge tongo, norok bo chini bai tongdi. Anywhere, any place, jekunu suggestion, jekunu samung, chwng yak bai yak romwi samung tanglainai, abo chini swmai, abo hai khe chwng swkangwi thangnai o kok rwo, wherever we are, chwng je chini kokno chwng achieve khaina nangnai, but chwng Bubagra bo sao, chwng jotono sao chini Tipraland, Greater Tipraland chwng compromise khaya, aboni yagulo chini je demand rokno chwng joto share khai chwng samung tanglainai, ang kok kisa kok rwui tini kisisa kok narwkmani oro paikha, norokno jotono khulumkha. Abo yang. Abo yang lo. Aboni yagulo chini Sir Chittaranjan Debbarma. Bono yapharnai. Bono face. Shakti Jamatia, sir songno puila o ani khani hamjakmani chibai yapharo.